Kata Tumpehin Sri Abdul T. Mahmud, sejarah adalah panduan, dan bangsa yang tidak menghargai sejarahnya akan kehilangan arah dalam perjalanan masa depan. Salam sejahtera, salam Sarawak maju makmur, dan salam Malaysia Madani. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua baik hendaknya. Saya, Jermaine Sigli Anak Sedia, dari SK Pandang Sebau. Kod sekolah saya ialah YBA 9105. Sekarang saya berada di tahun 5 etika. Saya berbusana tradisional Punan hari ini untuk menyerahkan identiti saya sendiri kepada Anda semua. Sejarah adalah cermin bangsa. Tanpa sejarah, kita bagaikan layang-layang yang terputus talinya. Terbang tanpa arah, jatuh tanpa makna. Maka, pada hari ini, saya ingin mengupas sebuah karya yang mengangkat warisan bangsa, yaitu Punan Myths and Legend hasil nukilan Kelvin Jemarang. Buku ini bukan sekadar himpunan mitos ataupun legenda, tetapi juga sebuah pencarian identiti etnik Punan yang selama ini disalah anggap oleh banyak pihak. Penulis juga seorang jurnalis serta salah seorang pengasas Persatuan Kebangsaan Punan yang telah menulis beberapa buku lain, seperti The Bukitan of Sarawak. Buku ini diterbitkan pada tahun 2003 secara swaterbit dengan sokongan Persatuan Kebangsaan Punan. Buku yang setebal 567 halaman ini ditulis secara dua bahasa, yaitu bahasa Inggris dan Melayu. Buku ini dibagikan kepada 6 bab yang disusun dengan cukup menarik dan menginspirasikan. Penulis membawa pembaca menelusuri asal-usul, budaya, dan tata nama Punan yang menonjolkan sisi kompleks memahami kaum ini. Misalnya, istilah Punan itu selalu disamakan dengan Penan karena kesilapan kefahaman tentang sejarah. Punan di Sarawak diberi nama Punanba yang sebenarnya berasal dari perkampungan Punan di Sungai Hulu Renjang. Menariknya, penulis membawakan sumber daripada Dr. Alexander Smith bahwa suku kaum Punan bukannya suku kaum yang nomad. Sebaliknya, menetap yang asal-usulnya bermula dari kawasan Sungai Baleh di Hulu Renjang. Menarik bukan? Sejujurnya, saya mengambil masa yang panjang juga untuk memahami kandungan buku ini. Tetapi, kesungguhan saya untuk memahami kandungan buku ini berjaya merobohkan tembok kemustahilan itu. Kawan-kawan, baca buku, buka dunia. Buku yang baik itu sama seperti memberi makanan yang baik kepada jiwa. Membaca buku ini seperti membawa saya ke sebuah jendela masa yang mengundur ratusan tahun dahulu. Saya cukup terpesona dengan gambar-gambar yang dimuatkan dalam buku ini, seperti gambar ekspedisi penulis ke beberapa tapak Klireng dan Kludan yang bersejarah di tanah kelahiran daerah saya ini, yaitu Sebau pada muka surat 344. Klireng ialah sebuah tiang pengebumian yang terdapat tempayan mengandungi tengkorak yang berusia ratusan tahun dahulu. Jika kawan-kawan berminat, marilah datang ke sini untuk melihatnya sendiri. Buku ini sebuah dokumentasi yang sangat bernilai untuk mengangkat Punan sebagai sebuah etnik yang unik serta berdiri di atas sejarah mikronya yang tersendiri. Naratif dalam buku ini disusun dengan gaya yang menarik, menggambarkan suasana mistik dan kepercayaan yang diwarisi sejak berabad-abad tahun dahulu. Penulis yaitu Kelvin Jemarang berjaya menyampaikan kisah-kisah ini yang tidak hanya dalam bentuk berinformasi, tetapi juga mengasyikkan untuk dibaca. Saya juga baru tahu bahwa etnik Punan cukup handal membina perahu panjang yang digelari sebagai Salui Ejiang, yaitu perahu berlubang yang diperbuat daripada kayu ringan. Perahu ini digunakan untuk merentasi persekitaran hulu sungai yang lasak. Kawan-kawan, saya ingin kongsikan sebuah cerita menarik di Sebau. Vai dan Punan berkongsi kisah tentang sebuah pulau antara Pandan dan Labang. Pulau ini terdapat sebatang pokok durian berdaun merah. Menurut legenda,
Jika pokok ini menggugurkan daunnya, ia akan memberi isyarat kelaparan dan wabak di seluruh tanah. Pulau ini akhirnya hanyut dan membentuk pekan sebawah pada hari ini. Walaupun buku ini berjaya mengungkapkan tabir sejarah Punan yang jarang diketahui, namun tak ada karya yang sempurna. Salah satu kelemahan buku ini ialah gaya bahasanya yang terlalu akademik, yang mungkin sedikit mencabar pembaca muda bagi saya. Selain itu, ilustrasi yang lebih banyak boleh menghidupkan lagi kisah-kisah yang dipaparkan. Berjalan jauh ke tanah seberang, melihat warisan indah berseri. Sejarah bangsa jangan dibuang, itulah tunjang jati diri. Kawan-kawan, baca buku, buka dunia. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.